א גוט מארגן ערב שבת קודש פרשת אחרי. עס קומט א שבת יעצט, שייעלע גייט שוין עולה זיין, אלע זענען local, יעצט קענסט אריבער קומען מאכן א קידוש דא אין קהילת פעסט דא אין די לאנצוטער מנין דא אין eighteen Foshay, מען הייבט אן אזוי ווי געווענליך צען צען דרייסיג. און ס'איז זיין א קידוש, און whoever איז אין די געגנט איז invited און אריבערקומען. שוין, ס'איז היינט אויכעט, מען האט שוין גערעדט נעכטן אז לויט איין שיטה איז די יארצייט פון כלי יקר, און וואס נאך? מען גייט יעצט ליינען וועגן אלע ערבות, דאס ליינט מען אין טאקע אין יום כיפור, און ס'איז דא גאנצע הקדמות און זייער שיינע זאכן וואס מען קען קוקן אין די מפרשים, אונז וועלן מיר גיין איינס צוויי דריי, ווייל אונז האבן נאך אויך משנה אהלות, וואס איז אויך א זאך וואס איך האב נישט געהעריג דורך געלערנט, אבער עס איז אינטערעסאנטע משניות. א קורצע זוהר, בקיצור מ'וועט נישט מאכן צו לאנגע זאכן, איך האב נאך אסאך זאכן צו טון היינט, so we'll continue. שכוח פאר יעדן איינעם וואס איז געקומען דא, און שכוח אלע וואס הערן צו דא. איינער האט מיך מעורר געוועזן אז דער שיעור די וואך וואס קיין 140 מינוט, עס איז 140, א שעה און 40 מינוט, איז דאס איז, דאס איז וויפיל קומט עס אויס? 100 מינוט. ער זאגט אז טאמער עס איז געווען טויזנט, 10,000 מענטשן וואס האבן עס געהערט, רעדט מען פון וויפיל? א מיליאן מינוט פון תורה. העלא! אין איין טאג! so אז יעדער איינער וואס האט א חלק אין דעם, האט א חלק אין דעם. און האט א חלק just מיטן אויסהערן עס, און טאמער פארשפרייט מען עס ווייטער, מען call ט איינעם זאגן הער עס אויס, אדער שיקט מען עס ווייטער, אדער לייגט מען עס אויפן סטאטוס, אדער סיי וועלכע אופן יעדער על פי דרגו קען פארשפרייטן אז נאך איד זאל ווערן אנגעצינדן צו דעם. איינער האט מיך געשריבן א הערליכע שיינע מזל טוב, איך דארף עס פארליינען, איך וועל עס אריינלייגן אויכעט, און ער שרייבט מיר דארטן, איך וועל עס פארליינען געהעריג דא. ו' אייר תשפ ו, לכבוד הרב הגאון בנש ק הרב יואל שליט א, okay. אין בפי די מילים, איך האב נישט אין מיין מויל גענוג ווערטער, להודות ולהלל, צו דאנקען און צו לויבן על כל אשר כבוד תורתו פועל עמי, אלעס וואס די תורה פון אים האט אויפגעטון מיט מיך, מאז יום רביעי פרשת ויצא, פון מיטוואך פרשת ויצא, נשתנו חיי האט זיך געטוישט מיין לעבן, מן הקצה אל הקצה, פון איין עק ביזן צווייטן עק. לא עבר עלי יום אחד, ס'איז נישט דורכגעגאנגען קיין איין טאג, מבלי למדתי שיעור חק לר' יואל אשר כבודו מוסר בטוב טעם ודעת. ס'איז נישט דורכגעגאנגען קיין איין טאג וואס כ'האב נישט געזיצן און געלערנט די גאנצע שיעור משולב וואס איז ארומגענומען בספרי צדיקים, בסיפורי צדיקים, דברי השקפה, ושיחות מעוררות הלב. און שמועסן וואס זענען מעורר דאס הארץ. אמת, נכון הדבר, כי גם מקודם הייתי אינגערמאן לומד, איך בין נישט געווען קיין ליידיגייער פארדעם, איך האב געלערנט פארדעם אויך. אך כבודו הוסיף בי חיות חדשה, האט צוגעלייגט אויף מיך א נייע חיות וחשק יתר און א עקסטערע חשק בלימוד התורה הקדושה. עד אשר זכיתי להוסיף קביעות חדשה בכל יום ויום, אז כ'האב זוכה געווען מוסיף צו זיין א קביעות חדשה א נייע קביעות, consistency, צו זיצן יעדן טאג ואף כן הנני מרבה בנסיעות, כאטשיג איך פאר אסאך ארום, ואין הדבר קל כלל, ס'איז בכלל נישט קיין גרינגע זאך, מכל מקום הנני מקפיד לשבת בבית מדרש, איך בין מקפיד צו זיצן אין בית מדרש, עם אזניות, מיט אזעלכע אויערן שיצערס, וויאזוי הייסט אזניות די AirPods, איבער פסח, איבער ספר פתוח לפני, מיט א אפענע ספר פאר מיר, ללמוד את השיעור כראוי, צו לערנען די שיעור אזוי ווי עס דארף צו זיין, לא כדבר הבא בדרך אגב, נישט אזא by the way זאך, אלא בעיון ובהתמדה הראויה. ועל כל זאת און אויף דעם אלעם, אין בפי די להודות, איך האב נישט אין מיין מויל גענוג צו דאנקען און להכיר טובה לכבוד תורתו. ברצוני לנצל הזדמנות זו לברך את כבוד תורתו, איך וואלט אויך געוואלט ווינטשען דעם געלעגנהייט יחד עם אביו הקדוש, הייליגן טאטן, כבוד קדוש אדמור מניקלשבורג שליטא, שהי' כעין זיידע עבורי ועבור משפחתי, ס'איז אזוי ווי א זיידע פאר מיך און מיין משפחה. בברכת מזל טוב חמה ולבבית, צו א ווארעמע און הארציגע מזל טוב לרגל שמחת הבר מצוה של הבן היקר שייע נייער. יהי רצון מלפני אבינו שבשמים שיגדל להיות תלמיד חכם גדול, אם בזכות עצמו בוודאי, ואם לאו, בזכות אבותיו הקדושים. אבקש מכבודך בעט איך שלא ירפה ידיו. מעבודתו הקדושה, נישט ווערן אפגעשוואכט פון די עבודה מהרבצת התורה, אלא יוסיף ויגדל חילם לתורה, כי אלפים רבבות, ווייל טויזנטער און צענדליגער טויזנטער בכל קצווי תבל שואבים שעפן חיותם זייער חיות הרוחניות משיעוריו פון הקדושים פון די הייליגע שיעורים ואין יכולים בלעדיהם זיי קענען נישט אן דאס, בברכת מזל טוב וכל טוב סלה, שמעון אלכסנדר בן ברכה. עסטרייכער. מזל טוב. שכוח. Thank you very much. It's very very special. כ'וויל עס ארויספרינטן און עס געבן פאר שייעלע און פאר מיין טאטע. זייער שיין. שוין, יעצט גיימער גיין דא אריין. מ'גייט מאכן השלמת הפרשה. כ'לאז אביסל טשארזשן דא. השלמת הפרשה. און מ'גייט צוגיין צו משנה גמרא אבער ענדיגן. יא? איז אונז גרייט? כ'הער נישט, מ'איז גרייט? יא, יא, איז מען גרייט? יעדער איינער רבותי. לחיים לחיים. וואס איז עס? ערב שבת קודש, פרשת אחרי. So גייט מען דא ווייטער, אונז האבן שוין געלערנט די זוהר די וואך וועגן דעם, אז מ'זאל נישט טוען אזוי ווי אלע אנדערע פעלקער, ווייל אונז זעמיר א הייליג לאנד, אונז זעמיר א הייליגע פאלק, אונז זעמיר אנדערש, ס'איז דא א הבדלה צווישן קודש און חול, און דאס איז א מורא'דיגע זאך, ווייל אונז האמיר אזויפיל אז אויב ווייסט מען נישט וואס אונז האמיר, פרוביר מיר צו זיין אזוי ווי די אנדערע, ווייל די אנדערע האבן אזעלכע ליידיגקייטן but זענען proud מיט וואס זיי האבן. ס'טייטשט, אין די גוי'אישע וועלט איז איז האליוואד זייער א ארויפגעקוקטע זאך, זיי מאכן Academy Awards און מ'געט א גרויסע כבוד פאר זיי, די celebs, אדער די baseball players, מ'גייט אין א stadium מיט התלהבות, און מען שרייט קולות, און מען ממש, מען מיינט מיט כל עצמותיו תאמרנה, און ס'איז ממש, דאס בלוט מען בעט דערויף, און מען לייגט ארויף א tattoo מיט די נאמען פון וועם וואס מען האט מורא'דיג שטארק ליב, ס'איז אזא מין דאס, און אונז גיימער, אויב איינער איז נישט connected צו תורה, און צו זען וואס אונז האמער אלס, גייט ער wow קוק אן ווי זיי האבן אזא מין חשק אין אלע זאכן, איך וויל אויכעט, איך וויל אויכעט, גייען זיי פרובירן זיי אהינצוקומען, און ס'שטייט אפילו נישט גוט, ווייל דער גוי לאכט פון דיר אויכעט, hey you Jew, וואס זוכסטו דא? ער פרעגט דיך א גוטע קשיא, דו האסט דאך בעצם סאך טיפערס, סאך סאך העכערס, סאך טיפערס, כ'האב אמאל געהאט אפילו די גוי, אפילו די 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 religion גוים ווייסן אויכעט אז בעצם אונז האמיר דא דעם דעם secret סאך מער, נאר ליידער נישט קיין סאך פון אונז ווייסן דערפון, און אפילו מ'ווייסט יא טוט מען נישט אריין דערין. כ'האב אמאל געהאט איינמאל געקומען די Jehovah's Witnesses צו מיין הויז, זיי קלאפן אריין, would like to teach you about the word of God, זאגט ער מיך, און ער ווייזט מיך א iPad, ער וויל מיך אויפמישן די word of God, זאג איך אים, ווארט א רגע, פאר דו ווייזט מיך iPads מיט זאכן, אז דו ווילסט ווילסט דאך מיך אויסלערנען, so אויב ווייס איך גארנישט, פארשטיי איך, דו ווילסט מיך אויסלערנען, אבער אויב ווייס איך, ביסטו agree ען אז דארפסט מיך נישט אויסלערנען, אפשר קענסטו זיך לערנען ביי מיך, האט נישט געוואוסט וואס איך וויל פון אים, זאג, ס'איז געווען דעמאלטס מוצאי סוכות, זאג איך שייעלע קום אהער, זאג איך שייעלע, פרעג איך פון אים, what's the first words of the תורה? זאגט ער, קוקט מיך אן אזוי ווי, זאל איך זאגן? זאג איך, יא, זאג. זאגט ער, בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ. זאג איך אים, do you know what that means? הא? זאג איך, what's the first words of the תורה, of the Bible? זאגט ער, in the beginning God created the, זאג איך, no, in the beginning מיינט in the beginning. בראשית? דו ווייסט וואס ווערטער בראשית מיינט? בראשית, באשאפן מיט זעקס, בית, ראשית. אין די ווארט אליינס בראשית איז דא אזויפיל פשטים מיט דעם. בראשית ברא אלקים את השמים, ואת איז דא א עקסטערע את, וואס מיינט די את? ואת הארץ. זאג איך אים, קום איך וועל דיר ווייזן. איך עפן אויף א חומש, און איך זאג אים, דאס איז דא א חומש, דאס איז דא, דאס איז די חומש, דאס איז די original, original, לשון הקודש. דא איז די רש"י, דאס איז געשריבן געווארן 1000 יאר צוריק, ביי א commentator וואס האט געוואוינט אין France. ער האט געהייסן רבי שלמה, און איך בין א descendant פון אים. דא ווייז איך אים, האסטו, און איך הייב אים צו ווייזן אלע מפרשים דארטן. און ער גייט, הא? זאג איך אים, ווארט א רגע, שייעלע ברענג מיר די לולב און אתרוג. איך שאקל די לולב, זאג איך אים, ווייסט וואס דאס איז? הא? זאג איך אים, דו ווילסט מיך עכט teach ן די word of God? דאס איז א כפות תמרים, ענף עץ אבות, קום איך וועל דיר ווייזן, איך ברענג דיר דאך א אתרוג, איך וועל דיך ברענגען, איך וועל דיך אויסלערנען אז דו ווילסט, אז דו ווילסט זאג איך אים, קום צו מיר אהער, come to me every week, twice a week, and I'll give you, no, no no, wait, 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 זאג איך אים, wait, wait, you don't wanna hear the word of God? אה, you don't wanna hear, you just wanna say it. פארוואס פארוואס אויב דו מיינסט טאקע די word of God פארוואס ווילסטו נישט הערן אויכעט? בקיצור נאך אפאר מינוט האב איך געזען אז ער האט פארשטאנען גאנץ גוט די message, און יעצט ווייס איך אז ער האט פארשטאנען ווייל ער איז קיינמאל נישט צוריק געקומען. so in other words אונז האמער דעם סוד אינעווייניג ביי אונז, all we gotta do איז אונז דארף מיר עס לאזן אריינקומען, און מיין נישט, טו נישט די אלע זאכן וואס זיי טוען, דו מוזט נישט צוקומען צו דעם, אלעס ליגט ביי אונז, ס'איז דא אזויפיל באהאלטענע טיפע זאכן ביי אונז, און אפילו אפענערהייט, plain צו פארשטיין די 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 יעדע, אפילו די Muslims און די און די די קאטוילישע און די קריסטליכע, די אלע פראבירן נאר אנצוקומען צו קענען פארשטיין וואס אונז, פון וואו אונז קומען. ווייל אלעס שטאמט דאך פון דארטן, די Muslims האבן גענומען אלעס פון אונז, די קריסטן האבן גענומען אלעס פון אונז, אלעס האבן, אונז זעמיר די original. so אזוי ווי ס'איז דא א באוויסטע מעשה פון Rabbi טווערסקי, ער איז געווען א א באוויסטע therapist, און ער האט געהאנדלט מיט מענטשן וואס האבן געדילט מיט addiction, נאך אין די beginning ווען ס'איז נאכנישט געווען א מפורסמ'דיגע ווארט אפילו, און ער האט געארבעט מיט די twelve step program, די twelve step program איז איינע פון די steps איז abstinence, מיינט צו זאגן אז למשל איינער איז addicted צו טרינקען אלקאהאל, זאגט מען אים ריר נישט צו צו קיין אלקאהאל, בכלל נישט, רעד נישט, האב גארנישט מיט קיין אלקאהאל, אפילו שבת? ניין שבת אויך נישט, אפילו אויך נישט. וואס איז about אין א אין א recipe, מ'לייגט אריין אביסל וויין אין די recipe, אין די אין די dressing, אויך נישט. ס'איז טרייף פאר דיך, ריר נישט צו. דאס איז איינע פון די steps וואס מ'דארף טון. עזיבת החטא, ממש לאז עס איבער אינגאנצן. על כל פנים האט ער געהאט Rabbi טווערסקי, איינער פון זיינע פון זיינע קלייענטן, פון זיינע patients, איז געווען א גלח, א priest. און א גלח, א drunk, אן alcoholic. בקיצור דער גלח האט אים אייביג געפרעגט אויב ער געהאט א שאלה. דאס קומט צו Easter אדער פסח אדער אין אין Greek הייסט עס פסחא אדער אין אין Italian פסחא, די אלעס איז פסח, עס קומט פון פסח האבן זיי גענומען די ווארט. טרינקען זיי וויין. זיי זאגן ווייל ס'קומט פון די בלוט פון יאשקע אבער בקיצור זיי טרינקען וויין ווייל יאשקע האט געטרינקען ארבע כוסות ביי די last supper ביי סדר נאכט. און זיי ווייסן אליינס נישט פארוואס זיי טרינקען, אבער זיי האבן שוין אייגענע אייגענע טעמים, but זיי טרינקען וויין. בקיצור, עס איז דא א הלכה זיי מוזן טרינקען וויין, זיי לויט זייערע, האט ער האט ער געטראכט okay, ס'איז א אנדערע מעשה, יעצט מוזן טרינקען, יעצט גיי איך שוין מוזן טרינקען וויין, איך בין excited. אבער ער האט געטראכט ער גייט פרעגן פון זיין therapist פארדעם צו דא האט ער א היתר. call ט ער אן Rabbi טווערסקי, Rabbi טווערסקי זאגט אים ניין, זאלסט נישט טרינקען קיין וויין. זאגט ער אבער כ'מוז דאך טרינקען וויין. זאגט ער טרינק grape juice. אפשר איז עס א געלעכטער. grape juice? ווי קומט grape juice מיט וויין? נאר אונז ווייס מיר, ווייל אונז האבן געזען אז ס'איז דא א צלם הכשר וואס שטייט דארטן כשר לארבע כוסות ליין לקידוש להבדלה. לארבע כוסות, ווייסט מען אונז. פארוואס דארף עס שטיין? ווייל ס'איז טאקע געווען א שאלה דאס. בעצם, grape juice איז אזוי ווי orange juice. ס'איז אויסגעקוועטשטע פרוכט. וויין איז דורכגעגאנגען א processing, ס'איז געווארן וויין. ביז דעמאלטס איז עס plain א juice. so פארוואס זאל עס זיין אפילו הגפן? ס'איז א שאלה, וועגן דעם דא פוסקים וואס האבן גע'פסק'נט דאס, וועגן דעם דארף עס שטיין אויפן הכשר, ברכתו הגפן און כשר לקידושין לארבע כוסות. על כל פנים פרעגט ער פון Rabbi טווערסקי, וואס טו איך? זאגט ער טרינק grape juice. זאגט ער, זאגט ער, איך זאג דיך קענסט טרינקן grape juice. שוין. קומענדיגן טאג באקומט ער א phone call, hello, yes this is Cardinal מקדאגל, און מיין תלמיד דער priest פון דארטן און דארטן האט מיך גערופן זאגן אז דו האסט אים געגעבן א היתר אז ער קען טרינקן grape juice אנשטאטס וויין, פון ווי נעמסטו אזא היתר? זאגט ער ס'איז דא א תשובה פון טשעבינער רב, און ס'איז דא א תשובה פון חזון איש, און א תשובה, און ער הייבט אן אויסצורעכענען די רבנים וואס האבן געגעבן א פסק אז מען מעג עס, ער האט נישט געהאט קיין ווער טשעבין what וואס וואס רעדסטו אפילו צו מיך, איך זאג דיר אז מען מעג. ס'גייט אריבער א וואך, באקומט ער א phone call פון די פון די פון די וואטיקאן, די וואטיקאן איז אין רוים, דארטן איז די הויפט דאס, די הויפט קווארטיר, קומט א פון רוים אז די קארדינאל פון דארטן און דארטן האט מיך גערופן אז די priest פון דעם און דעם האט אנגעפרעגט א שאלה וועגן טרינקן וויין צו נישט, און זיי זאגן אז דו האסט געגעבן עפעס א תירוץ אז מען קען געבן grape juice, פון ווי נעמסטו דאס? זאגט ער איך האב שוין געזאגט, ס'איז דא א טשעבינער רב, און ס'איז דא א חזון איש, איך געדענק נישט, איך זאג נאר נאך די ווערטער יעצט, און ס'איז דא נאך, ער האט אויסגערעכנט די פאר פוסקים וואס האלטן אז grape juice האט פונקט אזא הלכה ווי וויין ווען ס'קומט צו גיין צו כוסות פאר פסח, פאר הבדלה, פאר קידוש. זאגט ער, איך הער, איך האב שוין געהערט פאר דעם אויך, זאגט ער, אבער דו ברענגסט מיך א היתר פון ענקערע רבנים, וויאזוי קען דיין רבנים פסק'נען אויף א שאלה וואס מיין priest האט? זאגט ער אים, כ'וועל דיך פרעגן, כ'וועל דיך צופרעגן, פארוואס טרינקט עטס וויין? ווייל יאשקע האט געטרינקען וויין. יאשקע וואלט ווען געטרינקען grape juice אויכעט, ווייל ער וואלט ווייל ווען ער וואלט געלעבט היינט, און ער וואלט געווען א איד, וואלט ער זיך נאכגעפרעגט וואס די הלכה איז. so, אז דו דו טוסט א זאך וועגן, די גאנצע מקור איז ווייל אונז טרינקט מען וויין, דא ליגט די הלכה באגראבן, ביי אונז. so אונז זעמער די וואס קענען זיך פסק'נען א שאלה איבער דעם. נמני וגמרי האבן זיי אריינגעשריבן אין די bylaws, אין די וואטיקאן איז דא א laws, הלכות וואס זיי האבן פאר זייערע priests, האבן זיי אריינגעשריבן דארטן, ואם, אויף אראמיש, אויף איטאליעניש, ואם, אויב די priest פאר סיי וועלכע סיבה קען נישט טרינקען קיין וויין, מעג ער טרינקען grape juice. על פי, עס שרייבט מען עס אויף, די טשעבינער רב, חזון איש, און זיי ברענגען אראפ די היתרים פון די פוסקים וואס זיי האבן דאס געזאגט אז מען קען דאס טון. וואס מיינט דאס? דאס מיינט צו זאגן אז די, ער וואלט געקענט זאגן, גייט מיך אן, דער גלח טרינקט וויין. ניין ניין ניין. אונז זאל מען זיין שטאלץ מיט ווער אונז זעמער. און אז זעמער שטאלץ מיט ווער אונז זעמער, דארף מען עס נישט צוקומען צו קיינעם אנדערש'ס. We are who we are, און איך בין proud דערמיט. והא ראיה, דו ווילסט אזוי שטארק אויך אזוי זיין ווי מיך. ווען איך בין שטאלץ ווי מיך, ווילסטו זיין ווי מיך. ווען איך try זיין ווי דיך, ווילסטו נישט זיין ווי מיך. איינער וואס try ט נאר נאכצומאכן יענעם, קיינער, לאז מיך אפ. so דאס גיימיר יעצט לערנען דא. כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בם, עטס געווען אין מצרים, עטס געזיצן דארטן, עטס געוואוינט דארטן, און עטס געווארן צוגעוואוינט צו זייערע actions, לא תעשו, טוטס נישט אזוי. וכמעשה ארץ כנען, די מענטשן אזוי ווי די כנעניים האבן געטון דא פאר אונז אנקומען דא, אשר אני מביא אתכם שמה, דארט ווי איך ברענג ענק אריין אין דעם לאנד כנען, לא תעשו, טוטס נישט אזוי ווי זיי אויך נישט. ובחוקותיהם, און וואס זייערע חוקים זענען, לא תלכו זאלט עס נישט גיין. Don't follow them, עטס האטס ענקער אייגענע זאך, עטס דארפטס קיינעם נישט follow ען. קוק אריין אין רשי, זאגט ער, ובחוקותיהם לא תלכו, מה הניח הכתוב שלא אמר, וואס האט ער איבערגעלאזט, ער האט נישט געזאגט, און ער זאגט נאך נאך א לאו ובחוקותיהם לא תלכו, ער זאגט עס שוין, טו נישט דאס, וואס איז ובחוקותיהם לא תלכו, אלא אלה נימוסין שלהם, דאס איז זייערע אנפירונגען, דברים החקוקים להם, זאכן וואס זענען ביי זיי די געזעצן, וואס איז זייער געזעצן? כגון תרטיאות, זייער theaters, ואצטדיאות און זייער stadiums, אין יענע צייטן stadiums האט מען נישט געוואלט מען שפילט קיין באל, מען האט געשפילט מיט חיות, מען האט געהארגעט gladiators, מען האט געהארגעט איינעם די צווייטן דארטן. ר' מאיר אומר, אלו דרכי האמורי שמנו חכמים, דאס זענען די וועגן פונעם אמורי וואס ווערן אויסגערעכנט אין מסכת שבת, און ס'איז אנדערע זאכן. so אין anyways, זעהן מיר אונז דא אז דו דארפסט נישט טון וואס איז פאר זיי cool, האסט גענוג cool זאכן פאר זיך אליינס, לאז זיי try ען צו טון וואס איז cool פאר אונז, ענדערשער ווי אונז זאלן טון וואס איז. את משפטי תעשו, די משפטים וואס איך האב געשריבן דא אין די תורה זאלט איר טון, ואת חוקותי און מיינע חוקים וואס עס פארשטייט נישט אפילו, ווייל משפטי איז זאכן וואס מען פארשטייט, ס'האט logic, למשל הרג'ע נישט קיין מענטש, טשעפע נישט קיין מענטש, גנב'ע נישט פון קיין מענטש, עס איז עס איז moral moral logic זאכן. ואת חוקותי און מיינע חוקים, וואס מיינט שעטנז, אדער אנדערע זאכן וואס עס sound ט וואס עס sound מער אזוי ווי וואס פארוואס נישט, עס נישט קיין חזיר, אדער מען גייט רייניגן מיט מי חטאת, די אלע זאכן וואס איז ס'איז א spiritual זאך וואס פארשטיין מיר עס נישט, ס'איז חוק חוק בלי טעם, ואת חוקותי תשמרו ללכת בהם גייען זיי, אני ה' אלקיכם, איך בין דער אייבערשטער, ענקער גאט. ושמרתם את חוקותי און צו אויסהיטן אפהיטן מיינע חוקים ואת משפטי און מיינע משפטים אשר יעשו אותם וואס ער דאס מאכן וואס ער טון, האדם דער מענטש וחי בהם, ער טוט לעבן מיט דעם אני ה'. און ער גייט עס אנהויבן אויסרעכענען אלע ערבות וואס מען זאל נישט טון. so דער כלי יקר היינט די יארצייט לויט איין שיטה זאגט ער וחי בהם מיינט צו זאגן אז די גאנצע איינע פון די סיבות פארוואס די אלע ערבות איז געטון געווארן האט מען געהייסן מען זאל נישט טון, למשל מען זאל נישט מען זאל נישט גיין מיט א אשת איש, פארוואס? ווייל די מאן גייט אפגעווענדט וועט ער דיך הרג'נען. אדער מען זאל נישט טון דאס און יענץ, די אלע ערבות קען צוקומען צו דעם אז ביי די גוים אז א טוט אזא זאך קען עס צוקומען אז איינער הרג'ט דעם צווייטן פאר דעם, so דאס איז איינע פון די סיבות וואס שטייט וחי בהם, און אויף די אנדערע זאך וחי בהם מיינט צו זאגן בעולם הבא, און עס איז לעבן מיט דעם, ווייל נישט קען עס מיינען וחי בהם מען לעבט נאר אויף די וועלט, מען זעט דאך מענטשן שטארבן אויף די וועלט אויכעט, ניין נישט מען זעט נישט, יעדער איינער שטארבט דא, וחי בהם מיינט definitely אז eternal life, עולם הבא. זאגט דער פסוק יעצט ווייטער, יעצט גייט מען אויסרעכענען אלע ערבות, און ס'איז דא details אין יעדע איינס, מ'גייט נישט אריינגיין אין יעדן detail ווייל ס'איז א קורצע פרייטאג פאר מיך. איש איש אל כל שאר בשרו לא תקרבו לגלות ערווה אני ה'. די אלע מענטשן וואס זענען נאנט צו דיך, וואס זענען חלק פון דיין פון דיין family. זאלסטו נישט מגלה, זאלסט נישט מאכן מגלה ערווה זיין, אני השם, איך בין דער אייבערשטער. ערות אביך, די ערווה פון דיין טאטע, זאגט שוין רש"י ס'מיינט נישט דיין טאטע, ס'מיינט די ווייב פון דיין טאטע, because ס'דא עקסטערע לאו פאר משכב זכר, דא רעדט מען פון די ווייב פון די טאטע. וערות אמך, און די ערווה פון דיין מאמע, לא תגלה אמך, לא תגלה, אמך היא, ס'איז דיין מאמע, לא תגלה ערותה, זאלסט נישט מגלה זיין, ס'טייטש, וערות אמך מיינט צו זאגן, אפילו זי איז נישט די ווייב פון דיין טאטע, אויב ער איז געשטארבן אדער ער האט איר גע'גט, so ס'האט נישט די אישות פון אשת איש, סתם ווייל ס'איז דיין מאמע. לא תגלה אמך היא, ס'איז דיין מאמע, לא תגלה ערותה. ערות אשת אביך, לא תגלה, דא רעדט מען פון די טאטע'ס ווייב, וואס איז נישט דיין מאמע, אפילו אויב דיין טאטע איז געשטארבן, לא תגלה, זאלסט נישט אנטפלעקן, ערות אביך היא, זי איז די ערווה פון דיין טאטע. ערות אחותך, די שאנד פון דיין שוועסטער, בת אביך, די טאכטער פון דיין טאטע, און נישט פון דיין מאמע, או בת אמך, אדער טאכטער פון דיין מאמע, און נישט פון דיין טאטע. מולד, מולדת בית, סיי די טאטע האט געהאט די טאכטער פון א ווייב וואס ער געוואוינט, מעג וואוינען מיט איר, או מולדת חוץ, אדער סיי ער האט געוואוינט מיט א ממזרת אדער א נתינת אדער די אלע וואס מען טאר נישט חתונה מיט, לא תגלה ערותם, זאלסט נישט אנטפלעקן זייער שאנד. ערות בת בנך, די שאנד פון די טאכטער פון דיין זון, או בת בתך, די טאכטער פון דיין טאכטער, לא תגלה ערותם, כי ערותך הנה. ערות בית אשת אביך, א טאכטער פון די פון די ווייב פון דיין טאטע, מולדת אביך וואס איז געבוירן געווארן פון דיין טאטן, אחותך היא, זי איז דיין שוועסטער, לא תגלה ערותה. ערות אחות אביך, די שאנד פון די שוועסטער פון דיין טאטע, לא תגלה, שאר אביך היא, זי איז א קרוב צו דיין טאטן, א שוועסטער. ערות אחות אמך, די שאנד פון די שוועסטער פון די מאמע, לא תגלה, כי שאר אמך היא. ערות אחי אביך, די שאנד פון דיין טאטנ'ס ברודער, לא תגלה, זאלסט נישט אנטפלעקן, אל אשתו צו זיין ווייב, לא תקרב, זאלסט נישט דערנענטערן, דודתך היא, זי איז דיין מומע. ערות כלתך, די שאנד פון דיין שניר, לא תגלה, זאלסט נישט אנטפלעקן, אשת בנך היא, זי איז די ווייב פון דיין זון, לא תגלה ערותה, זאלסט נישט אנטפלעקן איר שאנד. ערות אשת אביך אחיך, די שאנד פון די ווייב פון דיין ברודער, לא תגלה, ערות אחיך היא. ערות אשה ובתה, א פרוי און איר טאכטער, לא תגלה, זאלסט נישט אנטפלעקן, דאס איז שוין א אנדערע זאך, דא גייט שוין אריין א צווייטע פרשה. דא גייט מען אריין אז איינעם דו האסט שוין חתונה מיט, זאלסט נישט נעמען אויכעט פאר א צווייטע, פאר א ווייב, יענעמ'ס קרוב. so דו האסט חתונה מיט א legitimate פרוי, זאלסט נישט נעמען איר טאכטער. ערות אשה ובתה לא תגלה את בת בנה, לא תגלה, את בת בנה ואת בת בתה לא תקח, זאלסט נישט נעמען איר אייניקל, די טאכטער פון איר זון, די טאכטער פון איר טאכטער, לא תקח לגלות ערותה, שארה הנה זענען קרובות, זימה היא, דאס איז א עצה פון זינדיגע. ואשה אל אחותה לא תקח, א פרוי מיט איר שוועסטער זאלסטו נישט נעמען, חתונה צו האבן מיט זיי, לצרור, צו מאכן די שוועסטער זאלן זיין צרות איינע פון די אנדערע, לגלות ערותה עליה בחייה, ווען זי לעבט. אבער טאמער זי איז געשטארבן מעג מען יא נעמען איר שוועסטער. ואל אשה, און דא גייט עס ארויף א נייע הלכה וועגן וועגן א פרוי וואס איז א נידה. ואל אשה בנדת טומאתה, לא תקרב לגלות ערותה. און די נעקסטע איז ואל אשת עמיתך, און די ווייב פון דיין פריינד, דאס מיינט צו זאגן אשת איש, לא תתן שכבתך לזרע, זאלסט נישט מזנה זיין לטמא בה, זיך מטמא זיין מיט איר. לזרע מיינט צו זאגן אז עס וועט אויסקומען אז די קינד, יענער וועט האבן א קינד, און ס'וועט נישט זיין אפילו די טאטע, און די טאטע וועט אויסקומען אז ער וועט ער וועט אויסהאלטן דאס קינד, ס'וועט אפילו נישט זיין זיין קינד, אויפהערן די גאנצע לעבן, ער וועט זיך אוועק הרג'ן פאר דעם קינד, און ער וועט, די קינד וועט אים יורש זיין, און ס'איז אפילו נישט זיין קינד. so, און טאר מען נישט, מילא איז עס א גרויסע פראבלעם. ומזרעך לא תתן להעביר למולך, מולך איז געווען אזא מין עבודה זרה וואס האט געמאכט פייערס דארטן, און מען האט אריבערגעפירט דאס קינד צווישן די פייערס, און און דאס האט מען נישט געטארט טון. לא תחלל השם אלקיך, זאלסט נישט פארשוועכן דעם נאמען פונעם אייבערשטן, אני השם. ואת זכר לא תשכב משכבי אשה, מיט א זכר זאלסטו נישט מזנה זיין תועבה היא, דאס איז א אומווערדיגקייט. ובכל בהמה, און יעדע בהמה, לא תתן שכבתך, זאלסט נישט מזנה לטמא בה, זיך מטמא זיין מיט איר, ואשה, און די זעלבע זאך פאר א פרוי, לא תעמוד לפני בהמה לריבה, זאל נישט שטיין פאר א בהמה צו מזנה זיין מיט איר, תבל היא, דאס איז א מיאוסע זאך. אל תטמאי בכל אלה, זאלסט זיך מטמא זיין מיט די אלע אומווערדיגע זאכן, כי בכל אלה נטמאו הגוים, זענען טמא געווארן די פעלקער, אשר אני משלח מפניכם, וואס איך שיק אוועק פון פאר אייך. די פעלקער האבן זיך נישט געהאט קיין שום פראבלעם מיט די אלע זאכן צו טון, you're special, you're holy, you're בני מלכים, don't do these things, דאס איז עס איז א no no. ותטמא הארץ, און די ערד איז טמא געווארן, ואפקוד עוונה, איך האב געדענקט איר זינד עליה, ותקא הארץ, און די לאנד האט אויסגעשפיגן איר יושביה איר איינוואוינער. ווייל די מענטשן וואס האבן געטון די אלע זאכן, די לאנד קען נישט אויסהאלטן דאס. ושמרתם אתם, און עטס זאלטס אפהיטן את חוקותי ואת משפטי, מיינע געזעצן און מיינע דינים לא תעשו מכל התועבות האלה, זאלטס נישט טון די אלע אומווערדיגקייטן, האזרח והגר הגר בתוככם. כי את כל התועבות האל עשו אנשי הארץ אשר לפניכם ותטמא הארץ. די אלע זאכן האבן מענטשן געטון און עס איז געווארן טמא די לאנד. ולא תקיא הארץ אתכם בטמאכם אותם, און די לאנד זאל איך נישט אויסשפייען, אויסברעכן, בטמאכם אותם מיט אייער איר מטמא זיין, כאשר קאה את הגוי אשר לפניכם אזוי ווערט אויסגעשפיגן דאס פאלק וואס איז געווען פאר אייך, כי כל אשר יעשה, ווייל יעדער וואס וועט טון, מכל התועבות האלה, ונכרתו הנפשות העושות, וועט פארשניטן ווערן די זעלבע וואס האבן געטון מקרב עמם פון צווישן זייער פאלק, ושמרתם, און עטס אפהיטן עס ושמרתם און אפהיטן לבלתי עשות נישט צו טון מחיקת התועבות פון די אומווערדיגע געזעצן אשר נעשו לפניכם וואס וועט געטון ווערן פאר אייך, ולא תטמאו און זאלט נישט מטמא זיין בהם, אני ה' אלוקיכם, איך בין דער אייבערשטער ענקער גאט. אכציג פסוקים געלערנט. יעצט גיימיר אריין גיין משנה מסכת אוהלות פרק ג'. כל המטמא באוהל, יעדע זאך וואס איז מטמא דורך אוהל שנחלקו וואס איז צוטיילט געווארן אין צוויי חלקים, למשל א כזית פון א טמא'נע מענטש, וואס איז געווארן צוטיילט א האלבע כזית און א האלבע כזית, והכניסן לתוך הבית, און מען האט עס אריינגעברענגט די חלקים די קליינע שטיקלעך אין שטוב. רבי דוסא בן הרכין איז מטהר, רבי דוסא בן הרכין זאגט אז מען רעכנט נישט צאם די צוויי האלבע כזיתים פאר א איין כשיר'ן כזית, ס'זאל מטמא זיין אלס אוהל, וחכמים מטמאים חכמים זאגן אז מען קען יא צאמרעכענען און ס'הייסט אזוי ווי איין כזית און ממילא איז מטמא. יעצט גייט מען רעדן וועגן ענין פון נגיעה, נישט פון אוהל, נאר אנרירן, ווען מ'רירט אן ווערט מען טמא. כיצד, ווי אזוי? הנוגע בכשני חצאי זית מן נבילה, איינער רירט אן צוויי האלבע כזיתים פון נבילה פלייש או נותן אדער טראגט זיי, ובמת, און די זעלבע זאך איז ביי א מת, הנוגע בחצי זית, איינער רירט אן א האלבע כזית, ומעל על כחצי זית, און די זעלבע צייט איז ער אריבערגעבויגן איבער אן אנדערע האלבע כזית, און ער איז מעיל, מעיל מיינט צו זאגן אז זיין הענט גייט ארויף און top, במילא האט ער האלב דא און האלב דא, או נוגע בכחצי זית, אויב איינער רירט אן האלבע כזית פלייש, וכחצי זית מעיל עליו, און די האלבע זייט איז מעיל אויף איהם, מעיל על כשני חצי זיתים, אדער איינער איז אריבערגעבויגן איבער צוויי האלבע כזיתים פלייש, אדער מעיל על כחצי מעיל על כחצי זית, אדער איינער איז אריבערגעבויגן איבער א האלבע כזית, וכחצי זית מעיל עליו, און א אנדערע איז איבערגעבויגן איבער אים. אלע מיני די פעלער, רבי דוסא בן הרכין איז מטהר, ווייל ער גייט לויט זיין שיטה אז מען קען נישט מצרף זיין די האלבע, וחכמים מטמאים, חכמים זאגן אז די אלע האלבע ווערן מצורף און ס'הייסט אזוי ווי איינס. אבל, זאגן די חכמים, הנוגע בכחצי זית, אויב איינער רירט אן האלבע כזית ודבר אחר מעיל עליו על חצי זית, או מעיל על כחצי זית אדער דער מענטש איז איבערגעבויגן איבער א האלבע כזית ודבר אחר מעיל עליו ועל כחצי זית, טהור איז טהור, אמר רבי מאיר, אף בזה רבי דוסא בן הרכין איז מטהר, ווייל ער האלט אז מ'איז נישט מצרף. וחכמים מטמאים. און די חכמים זענען מטמא, הכל טמא, אלעס איז טמא, חוץ מן המגע עם המשא, ס'מוז זיין מגע מיט משא, והמשא עם האוהל, און משא איז זיך נישט מצרף מיט אוהל, זה הכלל, כל שהוא משם אחד, אויב זיי האבן איין נאמען, דאס טייטש איין איסור, מגע מיט משא, משא מיט משא, אדער אוהל מיט אוהל, טמא איז טמא, אבער משני שמות, אויב איינס איז מגע, רירט אן, די צווייטע איז משא. א האלבע כזית איז מגע, א האלבע איז משא. א האלבע כזית איז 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 אוהל, א האלבע, דעמאלטס איז טהור. דאס ווייל עס איז נישט ווערט נישט מצורף. מלא סרווד רקב. ס'טייטש דא א פולע גרויסע לעפל פון פארפוילעכטס פון א מת, וואס דאס איז מטמא באוהל, שנתפזר בתוך הבית, ס'האט זיך אויסגעשפרייט אביסל אין שטוב, און ס'איז אויסגעשפרייט, אויסגעמישט געווארן אביסל מיט די ערד פון די הויז. הבית טמא, איז אלעס אין שטוב טמא, רבי שמעון מטהר. רביעית דם, א פערטל לוג בלוט, שנבלע בתוך הבית, וואס האט זיך אויסגעגאסן און איז איינגעזאפט געווארן אין די ערד פון שטוב, הבית טהור. נבלע בכסות, אויב עס איז געווארן איינגעזאפט אין א קלייד, אם מכבסת יוצא ממנו, אויב גייט מען, אויב מען וואשט עס אויס, וואלט מען ארויסגעקומען פון דעם א פערטל לוג בלוט, טמאה, ואם לאו, אויב עס איז איינגעזאפט געווארן און ס'וואלט נישט ארויסגעקומען קיין פערטל לוג בלוט, טהורה. שכל הבליעה שאינו יכול לצאת, אז אויב עס איז געווארן איינגעזאפט און ס'קען נישט ארויסגיין דורכ'ן וואשן, טהור איז עס טהור, עס ווערט נישט גערעכנט מער ווי בלוט. משנה ג', נשפך באויר, אויב עס האט זיך אויסגעגאסן אינדרויסן, אונטער די פרייען הימל, אם היה מקומם כתפרית, אויב די פלאץ איז געווען, כתפרית מיינט צו זאגן שיף, אזוי א ramp, והעל על מקצתו, און א מענטש האט זיך איבערגעבויגן אביסל איבער דעם, טהור איז עס טהור, ווייל ס'גיסט זיך אראפ קרום. היה עשבורן, אויב עס איז געווען א גריבל און עס איז אלעס געווען אין איין פלאץ, או שקרש האט עס געווען פארדזשעלט, ס'איז געווארן פארגליווערט, טמא איז טמא. נשפך על הכספה אויב עס איז געגאנגען אויף די שוועל, והיא כתפרית און עס האט זיך אראפגערינען ווייל ס'איז שיף, בין מבפנים בין מחוץ סיי עס איז אראפגערינען אינעווייניג אדער אינדרויסן, והבית מעל עליו, טהור איז טהור. היה עשבורן אויב עס איז געווען אויף א שוועל און עס האט זיך אריינגעלייגט אין א גריבל דארטן, או שקרש אדער געווארן פארדזשעלט, פארגליווערט, אה, גליווערט, gel, ג ל, gel, גליווערט, jellified. טמא איז טמא, כל שבמת, טמא, חוץ מן השיניים והשער והציפור. יעדע זאך פון א מת, פון אלע גלידער פון א, די פיס, די הענט, די פינגער, די אויגן, די נאז, אלע איז מטמא. חוץ אויב ס'איז געווען נעגלעך, אדער האר, אדער ציינער. פארוואס? ובשעת חיבורו, און ווען זענען באהאפטן צום מת, הכל טמא, איז מת, הכל טמא. וואס מיינט צו זאגן, anything, ער גייט עס אויסרעכענען יעצט, anything וואס ס'וואקסט ארויס, ער רעכנט, ער זאגט נישט דא, anything וואס וואקסט ארויס, וואס וואקסט צוריק, דאס טייטש א ביין, אויב ס'צוברעכט זיך א ביין וואקסט עס נישט צוריק, ס'היעלט זיך, but ס'קומט נישט א נייע. ציין, אויב מ'שניידט עס אראפ, וואקסט נייע, א ציין וואס פאלט ארויס, קומט א נייע ציין. baby ציינער. ציינער איז א זאך וואס וואקסט ארויס, מ'איז נישט געבוירן געווארן מיט עס, און ס'וואקסט ארויס. נעגלעך, אז דו שניידסט אראפ, וואקסט עס צוריק. האר, שניידסט אראפ, וואקסט עס צוריק. איז עס נישט מטמא. כיצד, ווי אזוי? הבית מבחוץ והשערה מבפנים. אויב די מת איז אינדרויסן און זיין האר ליגן אינעווייניג, הבית טמא. עצם שיש עליו כזית בשר. א ביין פון א מת וואס האט אין זיך א כזית פלייש, הכניס מקצתו מבפנים, והבית מעל עליו, איז עס טמא. שני עצמות, אויב עס איז געווען צוויי ביינער, ועליהן כשני חצאי כזית בשר, און אויף זיי איז געווען צוויי האלבע כזיתים פלייש, אויף יעדן ביין איז געווען א האלבע כזית, הכניס מקצתו מבפנים, והבית מעל עליהם, טמא איז עס טמא. היו תחובין בידי אדם, אויב עס איז נישט געווען דער original ביין מיט פלייש אויף דעם, נאר ער האט גענומען א ביין, ער האט ארויפגעלייגט אויף דעם פלייש פון א פון א דאס, א מענטש האט עס געמאכט, און מ'האט די ביין אריינגעשטעקט אין שטוב, טהור, פארוואס? שאין חיבורו אדם חיבור, ווייל א מענטש וואס איז באהאפטן הייסט נישט באהאפטן, ער האט עס אליינס ארויפגעלייגט. איזהו דם תבוסה וואס הייסט געמישטע בלוט, המת שיצא ממנו שמינית בחייו ושמינית במותו. ער בשעת ער האט נאך געלעבט איז ארויסגעקומען א אכט א שמינית, און און נאכדעם ווען ער איז געשטארבן איז ארויסגעקומען נאך א שמינית, דברי רבי עקיבא, זאגט רבי עקיבא עס האלט זיך מצרף און מ'מאכט א רביעית. רבי ישמעאל אומר, רביעית בחייו ורביעית במותו, ניטל מזה ומזה רביעית, און מ'האט גענומען פון דעם און פון דעם א רביעית, אבער א אכטל ביים לעבן און א אכטל ביים שטארבן זענען זיך נישט מצרף. רבי אלעזר בן רבי יהודה אומר זה וזה כמים, ס'הייסט אזוי ווי וואסער. איזהו דם תבוסה, צלוב, א צלוב מיינט צו זאגן איינער וואס איז געווארן געהאנגען, אבער נישט געהאנגען אויף די האלז, נאר צלוב מיינט crucified. so וויאזוי מ'פלעגט הענגען דעמאלטס, איז מ'האט גענומען א נאגל און אריינגעהאקט, און די דאס, און די בלוט האט זיך געגאסן פון דארטן. בשעת ער האט נאך געלעבט האט זיך געגאסן בלוט פון אים. so שדמו שותת, עס איז גערינען בלוט פון דארטן. so עכט אידן האבן נישט געהאנגען אזוי, מען פלעגט, די רוימען פלעגן הענגען אזוי, און און ס'איז דא די גוים וואס זאגן אז די אידן האבן געהארגעט יאשקע, און זיי האבן א ראיה, ווייל זיי האבן ווייל ווייל מען האט אים געהאנגען איין נאגל אויף די האנט, איינס אויף די, נאכדעם האט מען גענומען ביידע פיס, צוזאם גענומען און אריין געהאקט נאך א נאגל. זאגט ער, נארמאל וואלט מען געדארפט איין פיס אויף איין נאגל איין פיס אויף נאך, דער איד האט געוואלט שפארן געלט, האט ער גענומען ביידע און אריין געהאקט, ס'מוז זיין ס'איז געווען א איד. אבער שדמו שותת ונמצא תחתיו רביעית דם, דמא, אבל המת שדמו מנטף, אויב די בלוט טראפט ארויס ונמצא תחתיו רביעית, און מ'האט געטראפן אונטער אים א רביעית דם, רביעית דם, טהור. רבי יהודה אומר, לא הכי, ס'נישט אזוי, אלא השותה טאמער ס'גיסט זיך, טהור איז טהור, והמנטף אבער ס'טראפט, טמא איז טמא. משנה ו', כזית מן המת, אויב עס געפינט זיך אין הויז א כזית פלייש פון א מת, פתחו בטפח, איז גענוג א עפענונג פון א גרויס פון א טפח, אזוי ברייט ווי א טפח אויף א טפח, א square טפח, והמת, און דאס איז ביי א שטיקל פלייש, א שטיקל כזית, וואס וואלט ס'קען ארויסגיין פון דארטן, ווערט שוין אלעס טמא דארטן, והמת, און אויב ס'איז דא א גאנצע מת, דארף זיין די opening פתחו בארבעה טפחים, פיר אויף פיר טפחים, להציל הטומאה מהפתחים וואס זאל קענען ארויסגיין פון דארטן די מת. אבל להוציא הטומאה, אבער ארויסצופירן די טומאה, בפותח טפח איז גענוג א עפענונג גרויס פון א טפח. גדול מכזית, אויב א שטיקל איז גרעסער פון א כזית ביים כמת, הייסט עס אנגערופן אזוי ווי א מת. רבי יוסי אומר השדרה והגלגולת, די שדרה און די גלגולת כמת ווערט אנגערופן אזוי ווי די גאנצע מת. משנה ז', טפח על טפח. על רום טפח, וואס איז העכער פון די ערד א טפח, מרובע, געקעסטלדיגטהייט, א square טפח, מביא את הטומאה, ברענגט די טומאה, וחוצץ מפני הטומאה, עס פארשטעלט, ס'שיצט קעגן די טומאה, ס'זאל נישט קענען דורכגיין, כיצד? ביב שהוא קמור תחת הבית, א channel, א קאנאל, וואס איז צוגעדעקט אונטער די שטוב, וואס מען גיסט דארטן ארויף דורך שמוציגע וואסער למשל. דאס איז ווי א שמאלע גריב וואס טוט זיך דורך די אונטער די ערד וואס דארט גיסט זיך ארויס אינדרויסן אזא מין drainage, יש בו פותח טפח וואס האט די לאך איז ברייט אזוי און לאנג אזוי הויך ווי א טפח, ויש ביציאתו און די opening די exit האט אויך א פותח טפח, טומאה בתוכו און ס'איז דא א טומאה אין די channel, הבית הבית טהור זענען די זאכן אין שטוב טהור, טומאה בבית אויב די טומאה איז אין שטוב מה שבתוכו טהור. שדרך הטומאה לצאת ואין דרכה להיכנס. יש בו פותח טפח ואין ביציאתו פותח טפח, הטומאה בתוכו, הבית טמא, טומאה בבית, מה שבתוכו טהור, שדרך הטומאה לצאת ואין דרכה להיכנס. טאמער איז אין בו פותח טפח, אויב ס'האט נישט קיין ליידיגע חלל ואין ביציאתו פותח טפח, טומאה בתוכו, איז די טומאה איז אין אים, הבית טמא, איז די טומאה, די גאנצע שטוב טמא. טומאה בבית, אויב די טומאה איז אין שטוב, מה שבתוכו טמא, אלעס וואס איז אין די קאנאל איז טמא. אחד חור שחרורו מים, סיי די לאך וואס פירט אריבער די טומאה פון איין צימער צום אנדערן צימער, ס'איז אפען, ס'איז דא א opening פון איינעם צו די אנדערע, אדער עס שיצט א טומאה פון איינער זאך, סיי אויב די לאך איז געווארן דורך וואסער וואס האט דורכגעלעכערט, או שרצים, אדער ווייל מייזן אדער אדער אנדערע שרצים האבן עס האבן עס אויסגעגראבן, או שאכלתו מלחת, אדער עס איז געווארן אויפגעגעסן דורך זאלץ, מ'לייגט ארויף זאלץ אויף די ערד crack ט עס, עס קען זיך עפענען אזוי, וכן מרבך של אבנים, אויך א שורה מיט שטיינער. וואס אמאל בלייבט צווישן זיי א לאך פון גרויסע טפח, וכן סבך של קורות, אדער א שורה פון באלקענעס וואס האט אזא מין space, רבי יהודה אומר כל אוהל שאינו עשוי בידי אדם, יעדע געצעלט וואס איז נישט געמאכט געווארן דורך א מענטש אינו אוהל הייסט נישט קיין געצעלט, און מודה און איז מודה בשקיפים ביי לעכער אין גרויסע שטיינער, און בסלעים אדער פעלזן שטיינער. שקיפים מיינט צו זאגן לעכער פון גרויסע שטיינער, פארוואס הייסט עס? because מלשון שקיף, מלשון השקיפה, מ'קען דורכקוקן, א peep-hole. scope, אדורכקוקן, scope, א טעלעסקאופ, מ'קען קוקן, שקיף, scope. זאגט די גמרא מסכת נדה דף כ עמוד א', רב ח, מ'האט גערעדט דארט וועגן וועגן נעמען א שטיקל ערד און זען די color און וויסן פון דעם די color פון די בלוט. רבי חנינא פלג קרתא דגרגשתא, רבי חנינא פלעגט צושפאלטן א שטיקל ערד, ובדק ביה און אזוי האט ער בודק געווען צו זען די coloring. להט עליה רבי ישמעאל בר יוסי, רבי ישמעאל בר יוסי האט געשאלטן ביי אזכרה מיט א מחלה פון אזכרה אויב איינער וואס האט נאכגעמאכט דאס וואס רבי חנינא האט געטון. ער האט געזאגט, רבי חנינא הוא דחכים, רבי חנינא איז א קלוגער ער פארשטייט די זאכן, ער מעג עס טון, אבער כולי עלמא לאו חכימי, רוב עולם ווייסט נישט וואס דאס איז, זאל עס קיינער נישט טון. הכי אמר רבי יוחנן, אזוי האט רבי יוחנן געזאגט, חכמתא דרבי חנינא, די חכמה פון רבי חנינא גרמה לי, האט מיך גורם געווען דלא אחזי דמא, איך זאל נישט קוקן קיין דם ווייל איך פארשטיי נישט צו דעם אזוי ווי אים. מטמינא. מטהר, וואס איך האב מטמא געווען האט ער מטהר געווען, און מטהרנא, וואס איך האב מטהר געווען מטמא האט ער מטמא געווען, so זיין קלוגשאפט איז איי קענט, איי קענט, איי קען, איך קען נישט צוקומען צו דעם, so האב איך decided, איך פסק'ן נישט די שאלות. אמר רב אלעזר האט רב אלעזר געזאגט פאר מיך פארקערט, ענוותנותיה דרבי חנינא, זיין עניוות גרמה לי דחזאי דמא, אז איך האב יא אנגעהויבן צו פסק'נען צו זען, צו זען בלוט. פארוואס? כ'האב געמאכט אזא חשבון. און מה ר' חנינא דענוות, מה דר' חנינא וואס איז אזא עניו, מחית נפשיה לספק וחזי, ער וועט זיך אראפלאזן און קוקן אויף דעם דם נידה, וועלכע איז א ספק און פסק'נט צו ס'איז טהור אדער טמא, אנא לא אחזי. איך בין נישט אזא גרויסע עניו ווי ער, זאל איך נישט קוקן און פסק'נען? אמר רב זירא האט רב זירא געזאגט, טבע דבבל גרמה לי, די nature פון די בבליים האט מיך האט מיך צוגעברענגט דלא חזאי קמיה, איך זאל נישט זען די בלוט פון דארטן און פסק'נען. דאמינא, בטיבא לא ידענא, איך קען נישט זייער nature, בדמא ידענא, איך האב וויסן פונקטליך וועגן די בלוטן. פרעגט די גמרא, למימרא דטיבא תליא מילתא, וואס מיר זאגן אז ס'האט צוטון מיט די nature, די בלוט? וואס גייט מיך אן? קענסט נישט די nature, קענסט יא די nature, בלוט איז א color. ורבה הוא דידע בטיבא, רבה האט דאך יא האט דאך גוט געוואוסט די nature פון די ערד, ולא ידע בדמא, אבער נאך האט ער נישט געוואוסט די חילוק פון בלוט. ענטפערט די גמרא כל שכן קאמר, ער מיינט צו זאגן א קל וחומר, ער איז זיכער נישט פעאיג צו זען די דם נידה, אזוי זאגט מה רבה דידע בטיבא, מה דאך רבה וואס האט גוט געוואוסט די nature לא חזא דמא האט ער נישט געקוקט קיין דם נידה, ואנא אחזי איך זאל יא קוקן? דאס האט ער געמיינט צו זאגן. זאגט דער זוהר הקדוש משפטים צדיק ח' עמוד א', תא חזי קום און זע ביומא דשבת עס קומט שבת קודש בשעתא דתקדש יומא, ווען שבת קומט אריין, עס קומט די מען מאכט קידוש, נפקא נשמתין מגו אילנא דחיי, פון עץ החיים קומען ארויס נשמות דארטן, און מנשבן אינון נשמתין קדישין לתתאי, און די נשמות קומען אריין און זיי טוען זיך אן מיט די גופים פון אונז און אונזערע אונזערע און די און די מענטשן אריינס דא, ונייחין בהו כל יומא שבת און זיי רוען דארטן צוזאמען מיט די מענטשן און גאנץ שבת, ווערט אנגערופן א נשמה יתירה, ס'טייטש חוץ פון די נשמה וואס אונז האמער, באקומען אונז א גאסט, א נשמה יתירה וואס איז אונז host ן מיר פאר שבת, און ער קומט אריין דא. יעצט, אויב מען האט דעם שבת א beautiful שיינע שבת, קומט ער צוריק ארויף מיט scoring points, די נשמה יתירה, האב איך געהאט א שבת, האבן אונז געהאט א דאווענען, האבן אונז געהאט א זמירות, האב איך געהאט א א א whatever ס'איז געווען, א גוטן שבת, ער קומט ארויף פארציילן אזוי ווי א גאסט וואס גייט צו איינעם אויף שבת. ס'מיינט אבער נישט אז ס'נעמט אוועק פון אים די points, דער מענטש אליינס באקומט נאך אלץ זיין points, ס'נישט אזוי ווי ער געבט עס איבער פאר יענעם, נאר יענער קען יונק זיין פון דעם. ולבתר דנפיק שבת, אויב עס גייט אוועק שבת, סלקין כולהו נשמתין גייען ארויף אלע די נשמות, און מתעטרין בעטרין קדישין דלעילא, און זיי זיך מתעטר מיט הייליגע קרוינען אויבן, דורך דורך די אלע גוטע זאכן וואס זיי האבן געלערנט דא, די חידושי תורה, דורך די עונג שבת, באקומען זיי נייע קרוינען, וואס זיי האבן געהערט דארטן. וכד מתעטרין בההוא טבא, און ווען זיי באקרוינען זיך מיט די אלע גוטס, אילין אינון בעליו דההוא טיבא ודאי. זיי זענען בעל הבית אויף דעם, זיי באקומען, ס'ווערט זייערס, ס'איז זיי, זיי own ען עס, they own it, they come up מיט נייע פעקעלעך פון פון טוב, פון גוטס. אויף הכא, די זעלבע זאך, קודשא בריך הוא זמין לההוא בר נש, ודאי נשמתא אחרא. דער אייבערשטער גרייט אן פאר דעם מענטש א נשמה יתירה פאר שבת, און עס איז א אנדערע נשמה, ואף על גב דדא זמינא ליה, כאטשיג די נשמה יתירה קומט פון אים, נשמתא דהוה ליה בקדמותא, שיירא דקדמותא. דהוה ליה בקדמותא, די נשמה וואס ער האט געהאט originally דארטן, בלייבט דארטן, ער באקומט נאך אלץ זיין זכותים. וואס עס שטייט שאירע כסיסא, שאירע דקדמיסא, זיין original ואינוסא, און אלע זיינע שיינקייטן, לא יגרע, ווערט נישט אוועקגענומען פון אים, כמו דאיתמר, ס'בלייבט נאך אלץ זיינס, ער האט נאך אלץ געבליבן סקולענער points. זאגט דער רמב ם הלכות שבת פרק ח'. מ'גייט continue ווייטער מיט די ל"ט מלאכות, אז ס'איז דא אב מלאכות און ס'איז דא אזעלכע תולדות. החורש כל שהוא חייב, המנכש בעיקר אילנות, איינער האט אויסגעריסן שלעכטע גראז וואס וואקסט ביי די ווארצלען פון די ביימער, אזעלכע weed, weeds, והמכרסם עשבים אדער וואס רייסט אויס גראז פון די פעלד, און מזרט את השריגים און האקט אפ די יונגע צווייגן פונעם בוים ווייל ס'איז צו געדעכט, אלעס טוט ער נאר כדי לייפות את הקרקע, ווייל ער וויל שיין מאכן און פארבעסערן די ערד, הרי זה תולדות חורש, איז תולדה פון חורש, פון אקערן, ומה שיעשה כל שהוא חייב, אויב ער טוט אפילו נאר אביסל פון דער מלאכה איז ער חייב. וכן המשווה פני השדה, דער וואס פארגלייכט די ערד פונעם פעלד כגון שהשפיל התל ורידתו, ער איז געווען א בערגל פון דעם פעלד און האט אראפגענומען די ערד פון די בערגל און עס פארשפרייט אויף די פעלד, און נאכדעם האט ער גלייך געמאכט די ערד, או מילא הגיא אדער די טאל פונעם פעלד האט ער אנגעפילט, און נאכדעם פארגלייכט די פעלד חייב משום חורש. ושיעורא און די שיעור איז כל שהוא אפילו א קלייניקייט. וכן כל המשווה גומות, איינער וואס פארגלייכט די גריבער, שיעורא כל שהוא די שיעור אין א טראפקעלע אפילו, איז שוין חייב. ער איז שוין חייב. סעיף ב', הזורע איינער פלאנצט איין כל שהוא, חייב. הזומר את האילן, ער שניידט אפ די צווייגן פון די בוים כדי שיצמח כדי עס זאל בעסער וואקסן, הרי זה מעין זורע עס איז אזוי ווי ער פלאנצט איין, אבל המשקה צמחים ואילנות בשבת, דאס באגיסט שבת די געוויקסן און די ביימער מיט וואסער הרי זה תולדות זורע, וחייב בכל שיעור און חייב מיט אפילו מיט אביסל. וכן השורה חיטין ושעורים וכיוצא במים, איינער וואס ווייקט ווייץ אדער גערשטן אדער אנדערע קערלעך אין וואסער הרי זה תולדות זורע, וחייב בכל שיעור. הקוצר כגרוגרת חייב, דער שניידט אפ מיט א כלי א זאך וואס וואקסט אין פעלד, אזויפיל ווי א געטריקענטע פייג איז ער חייב, ותולש תולדות קוצר הוא, אויב ער רייסט אפ מיט די הענט איז עס א תולדה פון מלאכת קוצר. וכל העוקר דבר מגדולו, און יעדער וואס רייסט אויס א זאך פון דעם פלאץ וואו ס'וואקסט, חייב משום קוצר, איז ער חייב וועגן די מלאכה פון קוצר לפיכך, צרור שעלו בו עשבים, אויב ס'איז געוואקסן גראז אויף א שטיין, וחישה שעלו בסנה, און א געוויקס וואס איז געוואקסן אויף די דערנער, נישט קיין ווארצלען, ועשבים שצמחו על גבי החבית, און א גראז וואס איז געוואקסן אויף א פאס, התולש מהן חייב, דער וואס רייסט אפ שבת איינע פון די זאכן איז חייב, שזה מקום גידולם, ווייל דאס איז די פלאץ ווי זיי וואקסן, אבל התולש מעציץ שאינו נקוב, איינער נעמט ארויס פון א pot, פון א flower pot וואס האט נישט קיין לעכער אין דעם, שאינו נקוב, ס'האט נישט קיין לאך אונטער דעם, ממילא ס'איז נישט צוגע, ס'הייסט נישט אז ס'איז ס'איז נישט יונק פון די ערד, פטור, מפני שאין זה מקום גידולו, דאס איז נישט קיין פלאץ ווי ער דארף צו וואקסן, ס'איז נישט די שטייגער ווי צו זיין, ועציץ נקוב בכדי שורש קטן, אבער א בלומענטאפ וואס שטייט אויף די ערד און ס'איז דא אין דעם אפילו א קליינע לאך, וואס איז גענוג אדורכצופירן דעם גענוג גרויס אדורכצופירן דעם קליינעם ווארצל, הרי כארץ הייסט אזוי ווי די ערד, והתולש ממנו, חייב. זאגט די מוסר שער התשובה דרבינו יונה שער א' ל' ה'. מעיקר התשובה, פון די עיקר זאכן וואס געהערט צו תשובה איז להיטיב פעוליו צו פארבעסערן זיינע מעשים בדבר אשר זדף, מיט די זעלבע זאך וואס ער האט געזינדיגט, למשל, אם מסתכל בעריות, איינער וואס איז האט א פראבלעם ער קוקט און קוקט אויף פרויען וואס זענען אסור צו אים, יתנהג בשחת עיניו זאל ער זיך אפהיטן זיינע אויגן, ער זאל איינבייגן זיינע אויגן זאל נישט קוקן, אם חטא בלשון הרע, איינער וואס זינדיגט בלשון הרע, יעסוק בתורה, ער זאל לערנען תורה, ער זאל נוצן זיין מויל אנשטאט צו רעדן gossip און רעדן לשון הרע, און בארעדן אנדערע, זאל ער נוצן און צו לערנען תורה, רעדן תורה. וכל האברים אשר חטא, יעדע איינע פון די אברים וואס ער האט געזינדיגט, ישתדל, זאל ער משתדל זיין לקיים בהם מצוות, זאל ער נוצן די אברים צו טון מצוות. וכן אמרו רבותינו ז"ל, הצדיקים באותו דבר שחוטאים בו מתרצים. צדיקים טוען אזוי, מיט די זאכן וואס זיי זינדיגן, מיט די זאכן באוויליגן זיי די אייבערשטער מיט מצוות ומעשים טובים וואס זיי טוען מיט די גלידער. עוד אמרו, אם עשית חבילה של עבירות, זאלסט טון פעקלעך פון עבירות, עשה כנגדן חבילה של מצוות, זאלסט טון פעקלעך פון מצוות. רגליים, למשל די פיס, ממהרות לרצון רע, איז געלאפן צו טון שלעכטע זאכן, יהי רצון זאל זיי לויפן לדבר מצוה. לשון שקר, אויב ער האט געהאלטן איין רעדן פאלשקייט, איז א תשובה, אמת יגע חיקו, ער זאל נאר רעדן אמת, ופיו יפתח בחכמה, זיין מויל זאל עפענען מיט חכמה, תורת חסד על לשונו, די תורה זאל זיין אויף זיין צונג, ידיים שופכות דם, אויב די הענט פארגאסן בלוט, די תשובה פתוח יפתח את ידו לאחד לעניו, זאלסט געבן צדקה, נוץ דיין הענט צו געבן צדקה פאר אנדערע. עיניים רמות, אויב דיין זינד זענען געווען וואס איז געגאנגען מיט די אויגן אין די הייעך און געקוקט מיט גרויסקייט, איז די תשובה יהא דכא ושח עיניים, עס זאל זיך צעשטויסן און אראפבייגן די אויגן. לב חורש מחשבות און, אויב זיין הארץ האט געטראכט בייזוויליגע מחשבות צו טון אומרעכט, בליבו יצפון אמרי תורה, זאל ער באהאלטן זיין הארץ די רייד פון די תורה, מחשבות טובות, איי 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 איי, דיבורים טובים, איי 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 איי, ס'איז ממש דאס וואס ער זאגט, אז א מענטש האט די אלע זאכן, ארבעט ער פונקט פארקערט, דיבורים טובים, מחשבות טובים, אלע זאכן מעשים טובים, אלע זיין גוטע זאכן. יהא דכא ושח עיניים, זאל זיין ביי זיך צעשטויסן, זאל אראפבייגן די אויגן, לב חורש מחשבות טובים, בליבו יצפון אמרי תורה, זאל באהאלטן אין זיין הארץ. הארץ די רייד פון תורה, ויהגות לבו תבונות, און די טראכטונג פון זיין הארץ זאל זיין פארשטענדיגע זאכן פון תורה, ושולח מדנים בין אחים, אויב ער געברענגט קריג צווישן זיינע ברידערס און גוטע פריינד, איז די תשובה יבקש שלום ורדפהו, ער זאל נאכלויפן צו מאכן שלום צווישן מענטשן וואס קריגן זיך, וצריך חיפוש דרכיו, ער דארף מאכן ער דארף נאכקוקן זיינע וועגן, כענין שנאמר, נחפשה דרכינו ונחקורה ונשובה, נחפשה דרכינו ונחקורה, זוך נאך מיינע וועגן און און זאלסט עס נאכפארשן, ונשובה, ונשובה עד השם, קום צוריק ביזן אייבערשטן, ויעשה כן לשלושה דברים, און מען דארף אזוי טון צו דריי זאכן, און תשובה טון צוליב דריי זאכן, האחד, למען יזכור כל הדברים שחטא עליהם, ער זאל געדענקען אלע זאכן וואס ער האט מיט זיי געזינדיגט והתוודה על כולם, ער זאל זיך קענען מתוודה זיין אויף אלע עבירות כי הווידוי מעיקר הכפרה, איינע פון די עיקר זאכן איז כמעט וידוי דברים, והשני למען ידע כמה לו עוונות וחטאים, ער זאל וויסן וויפיל זינד ער האט געטון במזיד און וויפיל ער האט געטון בשוגג, ויוסיף אלוקנו אזוי וועט ער זיך מער אונטערטעניגן, והשלישי כי אף פי שהוא מקבל עליו לעזוב על כל חטא, כאטשיג וואס ער נעמט אויף זיך פון יעצט און ווייטער וועט ער פאר. אבער איך האב שוין דאס געטון, די זעלבע ווארט די נאכטן, יעצט מיין איך עס אמת'דיג, איך זאג דיר צו, לה רה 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 רה, לה רה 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 רה, לה רה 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 רה. צריך שידע הדברים שחטא עליהם, ער זאל וויסן און געדענקען כדי לעשות בהם גדרים, ער זאל קענען מאכן גדרים, ער קען דאך שוין זיין שוואכקייטן, so try צו watch ן ווי דו ביסט א פראבלעם, דארט מוזטו מאכן גדרים. ולשמור מאוד לנפשו, protect דיין זעהל, דיין soul, ממראה היצר, די יצר הרע איז גאנץ שטארק, דו באקענסט אים שוין יעצט. כי נפשו עלילה בהם, ווייל ער איז שוין געוואוינט אין די עבירות, ער האט שוין געטון דאס, ער האט שוין די, ער האט שוין די, ער האט שוין באקומען א permit דארטן. אחר אשר נקלי בעיניו, ווייל עס איז שוין געווען גרינג אין זיינע אויגן. ושלט יצרו בהם, די יצר הרע האט שוין געוועלטיגט אויף דעם. והנה נפשו חולה מהמעשים ההם, און זיין זעהל, זיין נשמה איז קראנק געווארן פון די עבירות. והחולה כאשר יוכל להבריא, און דער שטייגער פון א קראנקער וואס הייבט אן צו ווערן געזונט, צריך להיזהר מהרבה ענינים, שלא יחזרו לחליו, דארף זיך special אפהיטן, איינער וואס ווייסט אז פון דעם האט ער א שוואכקייט און קען קראנק ווערן, זאל זיך special אפהיטן פון דעם, ער זאל נישט קראנק ווערן, אונז זאל מען אלע זיין געזונט און שטארק, א גוט שבת, ברוך השם לעולם ולעולם אמן ואמן!